Oh, ci nemu gubuk naik taman, mengigel ci sing. Ini cara ngemat merah putih. Tahu ke ci ngigel, irit saja. Lek ngati ngigel ke daerah. Ngomong, ngomong, matur, lek ke ci. Biasa aja ngabut, mesti bawa pasangan kita. Agak nyerang, ngigel, agak nyerang. Oh, semeton itu tuh. Pang tepuk aja nang ci, selalu tentu. Ingat loh. Sing mau mix sing bisa. Tukar, tukar ya, Sapril nih, tukar, tukar. Eh, wah, ini. Ini mau mix tau. Mix tuh, mix. Eh, sing semangko nih, mix, mix, sing semangko, mix. Oh, bangko. Oh, bangko, ada semangko. Iya, tuh, gledek, nah. Nah, tuh. Ya, ya, ah. Apa nyek, nyek, nyek? Cek, ada nih. Nyek, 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 nyek. Iya, sing ada cicing, ini dong ngecek cicing, sing ada cicing. Nyek, nyek, aduh. Cek, cek. Au. Oi, tumben aja amai ya. Ih, enggak, ayo. Iya. Dijo di Ungasan. Oh, di Ungasan. Adi Ungasan. Ungasan, Ungasan, Ungasan. Enak, Ungasan. Eh, balik, balik. Pak, kalau begitu, you munyi dia. Hah? Makanya kalau begitu, you munyi dia, nak munyi, munyi, you munyi dia. Biasa ngomong enak munyi. Ah, ini enak, ini enak. Ya, ya, Allah, wong, ya, Allah. Ya, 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 ya. Ya, ya. Ini apa nih? Monyet yang nih. Ya, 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 ya. Ci. Oh, ternyata bungut ci cara bule ya, nah. Tadi kita melale. Sulit. Bunyinya. Hah? Kalau cang pesun, kalau cang walek dia. Mana? Nak cang nak mau munyi, mau munyi cang walek dia. Maksudnya gini? Nak cang sombong, nak orang lambut lu aja lu. Iya. Jelas bungut cang kan bungut lu, bungut cuma bungut lu badannya. Iya. Sing jadi sombong-sombong, marah jadi anak suke. Pipisné sing dadi ijin. Halo, halo, Sanji. Ide, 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 ada magaé yang sama apa pedang, ngelah pipis sing ide. Ide, pipis. Yang cuma kamu, dia yang terus banget ya. Lama, magaé Sanji nih. Ya, rakyat makangan, marah hidup nih tuangan. Hidup mula perjuangan. Dong, jangan. Tit, ada munyi kletat-kletit. Kadéna terep makirit, ternyata cecek majepit. Ada. Iya, kan, iya, kan, Pak. Oh, iya, jepit. Tut, ada ané kledak-kledut. Apa kadén misi ikut? Para dakep anggut-anggut. Ikutné buntut. Di bawah perut. Aduh, burung perkutut. Sing bisa, sing bisa. Sing bisa nyaut. Ikutné buntut di bawah perut. Aduh, nyeluk, aduh. Ngaba tamu Prancis. Lengarné melengis. Bununé onén makuré. Prancis. Yén tamu Jepang, pejalan, pejalané péngkang. Mirip bulian demen ningkang. Yén tamu Cina, sing demen macelana. Iya, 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 nak ngelah jangan. Apa? Sesuatu mula. Ya, tamu Belanda, buina tua-tua. Dan giginya tinggal dua. Nah, nah, sih. Jaja uli, jaja gina, sata-sata. Ané dini, reginané buduh-buduh. Ané dini sing cang, Ci. Sing cang. Oh, oh, ini ada nyanyi, kan, mana, oh? Ya jelas, karena bunyi betul, eh. Iya, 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 eh. Awang, ya, ya, ya. Apa, ya, awang? Eh? Ya, sing awang. Weh, Wang. Engkén. Iya, betul. Engkén. Mungutné nak ajak keluar, oh, malah nak orang mungut jelék. Ada jelék, engkén. Iya, mungutné, ya. Ajak kantong, ajak tangan, patuh. Tadi patuh. Ya, mungut. Ya, kan mungut. Kayak mungut enak awaknya. Iya. Bungut langka. Apa bungut lanang? Bungut lanang. Eh, mani-mani yang tumitis, melang mak bungut, bungut lanang. Cuma. Ini nggak, ya ampun. Iya. Bungut, bungut langka, bungut langka, bungut langka. Oh, bungut langka. Oh, sing, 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 langka, langka. Ah, bungut langka. Oh, belum. Oh, langka. Ah, bungut, bungut, bungut jelék. Apa kebanggaan ci lah bungut kéné? Kamu tidak lah bungut kan? Jadi? Aku lah bungut dia ya. Lah bungut itu kan? Salam tali binjai. Oh, salam binjai kan, Ci? Wah, ramé kayak al. Iya, sepi semua, eh. Cepet ngomong aja, yo. Mau LA aku yang bodoh, mau udah enjeng apa siring lo. Saja. Main yang aku nanya. SMK 1 dapat siring lo. Nih, nih. Umpuk ada boleh TV, niki. Niki, alis, niki. Niki, tembak sini. Ci, demen ngoyong di balé bengong, Ci. Tersangka. Bakal sakali beli TV nih, Bang. Oh, iya. Oh, bilang. Iya, akan aku. Eh, eh, mula, mula, mula. Cuma ngomong apa uyuk-uyuk? Siang nak uyuk-uyuk, nyak sekor uyuk-uyuk. Uyuk-uyuk. Ah, ya ampun. Ya. Eh. Uyuk, uyuk, uyuk. Eh, adi uluh-uluh, adi kéngkén makan, jadi kéngkén uluh. Eh, bohong, bohong. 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 Dah, bohong, bohong. Sing ngaji. Oh. Ayo, ayo. Yo, Mak, yo. Yo. Ingat nama anak ilok gunung, orang sama kosa, eh? Oh, dalam gunung tu. Yo, Mak, ingat. Awang-awang. Pas anu, pas ni, oh. Kan berita ni kan, tunda bagian kerja cang macan dulu. Itu makanya jangan. Sing, tempat sini kan mau pasti, no? Baru, baru lah, gue. Ayo, awak bungut, bungut, pi, mak, boyo, boyo, pi. Bungut. Jadi, ide beli, ide beli, matur. Saja. Coba ci pemeran film tu di memunyi kayak gini. Eh, bos. Bos. Kalau benjeng, yang main aku orang ayah. Boleh benjeng. Eh, apa tandanya, Ci? Gepok. Hah? Itu ada banyak. Oh, oh. Eh. Gepok. Oh, yang gepok tu ini. Oh. Saya paling benar. Sih, kemana gepok kan ada ini. Gepok, anjing, kaplok, anjing. Aku nyambut. Ci, kemana jodoh, bos keras. Bos enak. Oke, itu pendek. Eh, aku pendek. Hah? Hah? Batu tegak. Batu, batu tegak, batu pagas ya, batu tegak, batu ini tadi, batu tegak orang ini. Ini tak orang yang macam batu tegak. Batu pagas, pesengan pura, kayangan dalam batu pagas. Hah? Bungut ci batu punya. Nah, kalau batu. Ya ampun, Amel. Aing anak lu makan karang sami sana wénten ngriki. Saja, cuma bungut mungkin. Sami bapak-bapak sana banget wangiang titiang. Nah, itu saja, kok. Eh, alaling masa ibu-ibu sana banget wangiang titiang. Pas. Dan wénten manah titiang ngatur-ngatur ibu-ibu. Eh, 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 awak nang SMK 1 tambah sini kan ada sama kau. Di media massa, ini media massa, ini media massa. Cinta tadi kan mencoreng nama baik. Itu sama, Ci. Media massa. Teman-teman apa nih? Ci, itu sama, Ci. Aku orang nyanyi. Siap pukul. alit-alit liu nonton. Jangan memberikan contoh yang tidak baik, karena anak kecil itu bagaikan kertas putih. Apapun yang kita gambar, itulah dia jadinya untuk hari esok. Mau awaknya aku lagi mau. Nah, jangan tuh. Nah, jangan tuh, lawan. Udah, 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 udah. Yén munyi wus adéna béné naé. Repek, repek, awak. Kalau nyaman hubung tuh. Ya, kok, ini coba mula bungut tadi. Kéngkén bungut mau benyang dia tuh, kong. Lagi, lagi. Nah. Ini antara mau, antara ini mau apa bungut yang benyang, ya? Nah. Antara mau. Nah, nah, nah. Nah, lagi, lagi. Nah. Ini banyak budak kan bungut. Nah. Ya, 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 ya. Akhirnya aku kepekon sareng sami, saja wénten ngriki. Saja tuh. Mulai gimana? Oh, malah saja. Utawi bapak-bapak, sané banget wangiang titiang. Nah, pas. Kalau kan ibu-ibu sané banget wangiang titiang. Saja. Yang ini, oh. Kan wénten banget titiang, ngatur-ngatur. Oh, tuh, tuh. Sing harus pasang itu, lihat, Adi. Lah, Adi, si orang ibu-ibu. Isi orang gitu-gitu, ci berarti melecehkan seorang ibu, insan budi utama yang melahirkan semua makhluk ke dunia. Ya, nak, nak, kamu melecehkan, nak, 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 Ini. Senang sih mungkin luang, tapi penampilan ibu-ibu kan yang beli. Saja. Beli, beli. Beli, beli, nah. Gua punya cara. Gua punya cara, beli. Hah? Ampuran, titiang. Ngeling, yang ngeling. Sing, sing, sing. Ngeling. Ngeling. Ampuran titiang. Ampuran titiang. Ibu-ibu sareng sami. Ibu-ibu sareng sami. Dan wénten manah titiang. Dan wénten manah titiang. Aduh, aduh, ibu-ibu. Tuh, aduh, aduh, ibu-ibu. Ampuran titiang. Ampuran titiang. Ibu-ibu sareng sami. Ibu-ibu sareng sami. Dan wénten manah titiang. Dan wénten manah titiang. Aduh, aduh, ibu-ibu. Ngaduh, ngaduh. Oh, maksudnya ngaduh, ngaduh. Oh, maksudnya mulai ngaduh, ngaduh. Aduh, lah. Aku mau nih, Pak, nih, mana ikan, kan, kan, jelek, ini, Mak, ini, mana ikan, kan, kan, ngaduh, ngaduh, ibu-ibu. Ben lantang, ben lantang, iki. Wan, tetap dengan ejeng, main aku. Betawang, kan, juga ejeng. Kan, yang jelek, oh. Saja, betawang, oh, bunyi, bunyi ciwuk betawang, oh, tapi ulang, oh. Ini model aduh, oh, jorok, oh, ini yang Oh, si, si. Yang uangnya, yang orang mau, kan, kan, mana ikan, itu, aku, aku. Weh. Cek siapa mau ngomong? Emang bungut Cina jeleknya ada kebanggaan nih? Malah cang bersyukur, mau cang buat sebenarnya orang aja. Di aku cang lah. Tadi lah. Malah cang berkunjung cang wala di pertama kali. Saya. Ya, ya, kamu kunjung cang, bungut cang wala dia. Oh. Nangil cang lu, sabar cang lu. Oh, sabar. Ah, kan api itu mau ngawang kan. Apa? Iya. Pas 17 Agustus tahun yang lalu. Oh, iya. Tahun yang lalu. Di lapangan Gianyar, kalau mau anjing cang bareng cang juara satu. Mengawang kita. Iya, udah bungut penyah juara satu, Bang. Ini, ya. Ya, nak tinggal menang. Sing ningal kéngkénan. Juara satu sih sekarang. Ah, oh, di lapangan Gianyar. Yang mau wakili kecamatan kabupaten Gianyar. Kecamatan kabupaten. Jadi curang sih di besik kecamatan kabupaten. Kecamatan Tampaksiring di Kabupaten Gianyar. Juara satu, Cil, Bang, Bang. Ayo, nak lomba di lapangan Gianyar pun Gianyar satu. Jangan. Ayo. Ayo, aku udah peserta. Ayo, gua nak olok sih, yang sih. Oh, berarti juri bongor gitu. Oh. Tapi, Ci, nah, ada kekurangan saja. Balik dia pasti memiliki suatu kelebihan. Oh. Jadi, Ci kan konen nganten. Ah. Cang ngelah panak dua, dia pun mesti ngelah panak besik. Ah. Jadi, kalian punya nama mat pasang nak uling di Karang Dungan. Dungan apa? Yang di Bali ya, suruh dia di jalan ini. Siapa? Ini dulu dia oke kan? Oke, ini pakai warna oleh kedai nak memasker dia. Tapi iya. Biasa kan yang oleh kedai itu nak dicangkam nih. Ah. Jadi ini sih ketunggu lah, Bo. Iya. Gop, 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 gop. Oke, baca. Udah nih. Ya, dia mau jodoh di ini, ini lah, Bang, ada jodoh di ini. Ya, engkok ngalih cewek kok dia, tau. Iya. Sorry, menurut dia. Sorry, sorry. Sing utang kok. Tadi masalahnya, Jo. Ijang nang belas neng ah. Iya, belas neng. Cang lah tunang, tapi Mati lah tunang. Cang lah tunang, tapi cang pun beralih, no. Beralih, no. Nengil, nengil, ya, kok ngalih cang, boy, hidup cang, kok mau ibarat, kok mau cara lampu hidup. Iya, lampu hidup. Jadi, kok nak ngotak, kalau jadi, kok nak orang cang ngalih cewek. Ah. Sing ya, kawan. Tadi gitu. Bang, itu kayak mau nyala lampu hijau. Iya. Saya itu pernah ada untuk dia, tapi dia itu memilih pergi tanpa alasan. Masih ada lampu hijau. Ini lampu merah. Mau yang apa kita sih? Ayo, ya, ya, oh, mau lampu merah. Hah? Tak jago akan menunggu yo sampai seumur hidup. Ya. Ya. Ini lampu mati. Ah, bang, ya. Wah, ya, berarti. Aja, ya, ya. Ada sebuah cewek sih. Ah, apa? Ya, ngecek. Oh, nih bajang-bajang liu. Oh, lah, benar. Ada bajang-bajang liu. Ada. Nih, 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 ini mau jilbab kuning. Ada yang mau jilbab kuning tuh. Tuh, cewek mau jilbab kuning, mau jilbab kuning. Itu cocok ya, Ci? Saya alun en tumbang. Nah, bajang, bajang. Nih, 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 nih. Oh, nih, saya jago tuh. Mau ada bajang nih? Eh, siapa sih? Eh? Si Anu, ya, ya. Ah, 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 ah. Udah kayak tadi, tadi, tadi. Sing anu. Cina, Cina, nih, Cina, Cina. Ya, ya, ya. Cina. Mau ada bajang nih? Minta izin, nah, gitu. Aku dapat nyinging. Cina, Cina, Cina. Oh, iya, dua tuh. Oh. Ini bajang, awak. Isi dan kali nak lu. Mang, harus tulis sih karakternya lu. Oke, kan? Iya, ci nawang karakter seorang wanita, Hah? Lihatlah dari cara beliau duduk. Oh, cara negak. Apa rubah, Bang, ya, Bang, ya, Bang, ya. Apa rubah, Bang? Ini kayak dulu. Nih, kamu bunyi kena negak nih, Bang. Ini kayak. Seret. Hah? Oh, cara kaki di bawah dan di atas atap. Apa artinya? Itu artinya cewek properti. Properti, eh? Dia pintar menjaga propertinya. Berarti aman. Oke, dan ini kan nikah, Dik. Set, Dik. Hah? Oh, artinya cewek relatif. Relatif, ya? Rela diintip. Ibu-ibu nih. Ibu nih mau jilbab itu agak bler. Ini ada sih. Iya, ada itu. Ada cewek 17 Agustus. Ada itu. Di sini tempat lahir beta. Awak. Bang, ada yang buat si mati, ada yang buat si, ada yang gede. Ya. Eh, jemur, eh. Weh, lu galak-galak, itu sih nggak hati nih. Ya, ya nggak nyala. Ya. Suryani. Bu, bu, ada, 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 ada. Ada, bu, ada. Dua Suryani. Ada, ada, ada. Ada. Weh, dia, Wan. Oke. Dia nggak ada cewek, orang minimal mau, oh, Dewi, Ayu, pokoknya dua Ayu, Dewi, itu nama kuno, biasa. Biasa. Ada cewek, Bu. Ya kan? Suryani. Kan dua, kan? Nak anak bebek kan cuma kan meli ya kan. Eh, bekecot, meri dia, Mak. Eh, meri. Ayo, kalau kan anak bebek kan meli, meli, mama. Meri. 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 Suryani, Surya itu artinya sinar, dia akan bisa menyinari hatimu sampai mulutmu sembuh. Kewah lawan Suryani, kewah. Eh, jangan, jangan, apa, apa? Orang Cik Jelek ada. Suryani. Suryani. Surya, apa yang gandeng? Suryani, yang aran sak, Bang, apa? Yang aran sak. Nak panggil lu lebih baik panggil, oh, panggil kamu sayang aja. Panggil aja. Bang, gini, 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 Bang. Suryani, Bang, apa, kamu nyanyi kamu ya? Ya, weh. Galak, sih. Ci sing nawang jiwa nak lo tuh kaku. Oh. Maka lakon wani harus lemes. Nah, yén bo lé lemes, ning wani bo kaku. Lo, lo, aku, aku lemes. Ah. Yén lo nak lemes, yén lo aku. Ah. Oh, lo, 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 ya. Lo, lo, lo. Bo, bo, ada di anu, Balé Bengong tadi. Balé Bengong. Suryani. Suryani. Lagu-lagu kenyang. Lagu kenyang gedang, eh? Iya, iya. Iya. Oh, boleh buat. Kiss kita naik. Kiss, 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 kiss. Kiss, kiss, kiss. Lagu Kiss, ini ngumpul gitu nah. Nah. Suryani. Suryani. Iya. Bagaimana kamu nyanyi untuk punya? Kurang kumpul. Ayo, kumpul. Sis, sis, sis. Ah. Bul, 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 bul. luung bunyi tanah. Luung, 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 bungut juuk. Oh, luung, luung, luung. Luung, eh. Luung sekali. Itu bukan apa. Menyanyi juara satu. Lawan apa? Dengan Yuri Bongol. Oh. Oh, ya bahasa Inggris begitu kok. Once again. Hah? Once again. Oh, one again, one again. One again. Once again, one again. Oh, nah. Hello, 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 tsunami. Ale nyami oleh. Dia orang lebih cool, eh. Saya keto kena ni, lagu boy. Is, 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 tuh. Hah? Ilo, ilo, oh. Ajak ja melali. Iya. Ke Pasir Sanur. Ke kebo. Sing ada. Adi ke Sanur, balik kebo. Adi ke Sanur, ke kebo. Eh, bias, yéh. Uyah. Aduh, ada itu. Eh, Sanur sih ada kebo. Eh, kebo, kebo. Sing ada kebo. Sakit kebelingkeng, aduh. Eh, ya ampun. Apa maksudnya? Kebus ini. Au. Kebo. Orang kebus kebo. Coba buat. Suryani ini, cén Suryani dari setengah. Ah, betul. Sret, kuning ada ibu kan jadi keramas. Nggih, Bu, alon-alon memargi, nggih. Suryani. Suryani. Niki setengah ada Suryani, nggih. Ah, betul, oh. Oh. Di sini, ini, ini jago, ini jago. Eh, Suryani. Di kene-kene mau kita ngutang, kurang di rumah. Suryani, mangkin beli akan bernyanyi buatmu. Ya, niki wi, nggih. Iwi. Hah? Iwo. Ya, oh, yang Mang Eo, nah. Mang Ee. Nah, itu nah. Nah, nah. Iki AA. Iki EE. Terus kenapa mencari? Laguné Widi Widiana. Judulnya? Formalin. Formalin si Suryani. Pangalan beli dadi watangan. Wah, itu laguné. Sabun malu. Oh, sabun. Sabun si Suryani. Hidup beli penuh noda. Suryani. Oh, Nén. Oke. Sabunné ulung lo di WC. Apa, Bu? Rinso. Rinso si Suryani. Hidup beli kuang mapanting Suryani. Cedok si Suryani. Apa sih, dong? Anggon nyalut tresnan beliné Suryani. Batu kembung si Suryani. Apa sih, dong? Anggon ngebak tangkah beliné pidan lumutan. Kéto persiapan beli, pang kedas ketemu Suryani. Oh, ini lawan lir saja cangnya kayak Suryani. Siapa boleh ngubut? Gila, boleh John. Nangor cang pedungan. Oh. Masa si Suryani di nasi? Lah, ada yang kajaran. Ini jalannya. Dia apa nasi? Contohnya. Lalapan si Suryani. Pacak, pacak, lele. Eh, kecot. Gila, mau ngomong pacak, pacak, lele. Beli. Mana, mana ni lalap? Jalan ni. Lalapan si beli. Belian tiang pecel lele beli. Gitu, gua masuk ke Suryani. Ya. Belakang si beli. Ya. Anggo nyepak tengah selen beli ini beli. Tahu yang eh? Ya. Mbak aku sing yang iya. Lelen beli emak elah. Saja beli. Oh. Sing kene sing gitu, rano ada jatuh di jagat Tirah. Oh, oh, oh. Ingat, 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 anak, oh, oh. Hah? Hah? Oh, bumi nak bau kerupuk, ngenak. Pasti liu nih kalau kena penyakit. Saja bumi bau kerupuk ini, mah. Ulo tiang jero. Eh. Kedua yang main jero, tiang sing idang bangun jero. Barang, barang, barang. Nih, beli apa anyang-anyang nih? Itu nih isi aja. Oke, lep, lep. Oke, dadong. Yén bo tawang kalau pesu jas stoking, tadi anggo stoking selama dia. Sing stoking. Mula batis selama. Mula batis, bisa ada stoking mau bulu. Betul. Oh, betul, betul. Aduh, sakit. Adi, cek sakit isi, isi. Majuan, majuan, jero majuan. Ada dong. Ini ada cara berjalan plastik ini, nah. Dong, dong nak ngelah ATM banyak, no? Hah? Hah? Oh. Iya. Oh. Eh, dong, Deco. Ini ada dong, Deco. Deco. Deco kan ada. Oh. Eh, mani-mani sekolah mau bayar, tegul malu, masih pengisian itu. Enak pasangan ini. Dong, hilang, hilang, dong. Dong, pedang-pedang sing tepuk yang dong, selama ini, ini. Enggak dong, enggak dong. Enggak, enggak. Apa sakitnya, apa sakit? Tidak, enggak. Eh, jangan dulu, ada bunyi dulu, kan. Apa sakit, dong? Apa sakit? Oh, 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 sakit. Pasang sakit. Mang, mana bunyi sakit, bunyi. Sakit, bunyi, mana pasang sakit. Cing, ada tiba mana ya sakit? Kelekan ini panai. Eh, pada yang sebelekan. Oh, lekan ini sakit pasang ini. Niki ini nomor 12 niki. Nomor 12? Bicara bangkung lah, mana 12? Nomor 12. Nih. Oke, sira kau dari niki, sira kau, kau. Tiang madan I Losir. Losir? Iya. Ada nasi? Deco. Deco. Tapi kawinan tiang madan I Losir. Tapi apa kawinan? Anak tiang roras. Oh, Losir adané. Oh, Losir. Losir adané. Kak, Kak Losir. Mana boleh kelih Deco adané? Oh, niko mana? Ini mengipas aja. Sekarang yang lain. Oke. Kalau apa nyam-nyam? Ada nih, nah, nah, nih, nih, nih. Niki nomor 12. Nomor 12, niki nomor 12. Engké jangan ci bisa, coba. Ya, kan? Oh, becik bawang nih. Tadi bawang nih basah nih. Apa namanya? Apa kau semua nih, Lena? Aduh, kayak kita dong. Pokoknya awal kan jauh. Nyaman-nyaman, nyaman. Krama sami sané makarya ngiring nampak. Niki sampun dadi ngiring titiang ka setra. Nanang pianak. Ada anak mati. Madé Suci. Oh, pada nomor 11, Pak. Oh, anak nomor 11 mati. Sakit. Oh. Ngiring durus, durus.